Жыйылып нечик айтасан сен?» — деп айтды дей. «فاذكروني أذكركم» деп айтмагъанмы Аллагь Къуранда деп айтды. «Сиз мени эсгеригиз, мен де сизни эсгеремен», — деп айтып. Артда алимлер: «Я, биз шо аятгъа хантав болгъанбыз, охуп турсакъ да, шогъар агьамият бермегенбиз. Тюз айтасан экен», — деп, юреклери рагьатланды. Шулай Аллагьны эсгермеклик де, Аллагьгъа дуа этмек де Аллагьны эсгермеклик бола. Дуа да Аллагь рази болагъан амаллардан, къул оьзю этсе. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадислери бар бу гьакъда. Бу Аллагьу Таалагъа ялбарып тилейген къулну гьакъында эсгере. Абу Гьурайрат айтды деп, Абу Гьурайрат айта муну бу гьадисде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «ليس شيء أكرم على الله من الدعاء في الرخاء», — деп айтды дей. رواه الترمذي وغيره. Дагъы уллу Аллагь янында сыйлы, гьюрметли болмас зат ёкъдур, Аллагь янында гьюрметли болуп. Оьзю яхшы юрюйген заманда Аллагьны эсгерип дуа этмекден деп айтды дей. Аврув да ёкъ да, иши де юрюйгенде, бар заты оьзю айтагъан кюйде тегиш юрюйген вакътиси бола адамны. Бир де сюрюнмеген, сюрюнмей юрюйген. Шолай вакътиде Аллагьны эсгерип дуа этмек уллу ерде токътайдыр деп айта. Бир адамгъа бир къыйынлыкъ гелсе, авурлукъ гелсе, гьазиринден хантав адам да гьазир Аллагьны эсгереген болуп, Аллагь оьзю айта Къуранда: «Мен аврув берип, бираз четимлик берип къарайман, мени эсгересиз», — дей. Къайтарып мен сизин шо къыйынлыкъдан чыгъаргъан заманда къайтарып оьз гьалигизге тюшесиз, унутуп да къаласыз мени. Шолай оьзюню инсанны яхшы вакътисинде, гьар бир яшаву, ашаву, савлугъу бар вакътиде эсгермек, Аллагьгъа дуа этмек, ялбармакъ, тилемек, Аллагьны танымакъ. Шу «ليس شيء أكرم على الله من الدعاء في الرخاء». Аллагь оьзюгер этеген дуа, Аллагьны эсгермеклик дагъы сыйлы, гьюрметли зат ёкъдур Аллагьны алдында деп эсгере. Негер гертиден де Аллагь Таалагъа юреги байлавлу болмаса, гьар даим де Аллагьны эсгере турмаса, шолай вакътисинде инсан хантав болуп къалмагъа умут бола. Къыйынлыкъ гелгенде таный, булай парахатлыкъда, яхшы заманында герти Аллагьны эсгереген къул болмаса, гьар заманда да, шо вакътисинде де эсине гелмей къалмакълыкъ болагъан саялы, именно тутуп айта, шо оьзю бар заты, гюню бар заты яхшы кюйде юрюйгенде эсгермекликни дагъы да арив гёре. Аллагьгъа шюкюр этмек, Аллагь, сагъа уллу болгъан макътав болсун. Бизге гёре болмайсан, Аллагьым. Биз этеген ибадат бизге гёре тюгюл де, сени рагьмунг булан, сени чомартлыгъынг булан рагьму этип турасан, Аллагь, бизге деп айтып, муна шулай Аллагьгъа шюкюр этип, макътав этип, даимде де, гьар заманда да бизин къуллар борчубуз, къардашлар. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Бу Абдуллагьны уланы Жабир, Аллагьны разилиги болгъур, булар да айта, Пайхаммардан айтып эшитдик биз деп айтып. يدعو الله بالمؤمن يوم القيامة حتى يوقفه بين يديه. Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда инсанны, бир муъмин адамны, къулну чакъыра деп айта. Гьатта оьзюню алдына гелип эретуражакъ дей. О заманда Аллагьу Таала айта дей, алдына гелтирип къулну: «عبدي إني أمرتك أن تدعوني ووعدتك أن أستجيب لك، فهل كنت تدعوني؟» Эй къулум, мен сагъа буюргъан эдим. Сен магъа дуа эт, магъа дуа этсегиз, мен жавап берермен деп айтып, шулай ваъдабыз этилинген. Сен магъа тиледингми, ялбардынгмы деп айтып соражакъ Аллагь Таала бу къулгъа дей. «نعم يا ربي». Аллагь, этдим, мен тиледим деп айта дей бу къул. О заманда Аллагьу Таала айта дей: «أما إنك لم تدعني بدعوة إلا استجبت لك، أليس دعوتني يوم كذا وكذا لغم نزل بك أن أفرج عنك ففرجت عنك». Дагъы сен магъа бир де дуа этмегенсен, мен сагъа дуанга жавап берип тюгюл эсе, дей. Гьар этген дуанга мен сени жавап бергенмен, гьей къулум, деп айта дей Аллагь Таала. Сен палан гюн, палан вакътиде сагъа шулай къыйынлыкъ гелген заманда сен этмедингми магъа дуаны, мен шо къыйынлыкъдан мен сени къутгъардым чы, чыгъардым чы мен сени, дей. «نعم يا رب, валлагь, Есим Аллагь, сен кёмек этдинг магъа, мен шо къыйынлыкъдан къутулдум», — дей бу къул. Дагъы да айта Аллагьу Таала: «إني عجلتها لك في الدنيا». Сен къайрылып, гьалек болуп, менден гъаятан гьатдан оьзю бек талап этединг. Шу къулум мени алгъасай дагъы деп айтып, мен сагъа дюньялыкъда бердим, шо этген дуанга гёре жавап дюньяда бердим мен сагъа, дей Аллагь Таала. Шо къыйынлыкъдан къутгъардым мен сени, дей. «ودعوتني يوم كذا وكذا لغم نزل بك أن أفرج عنك فلم تر فرجا». Бир дагъы гюн сен сагъа шулай бир къыйынлыкъ гелген заманда къайрылып, арап болмай, ялбарып тилей эдинг сен магъа, дей. Амма шо тилевюнге жавап берилип, шо къыйынлыкъдан рагьат чыгъып чы гёрмединг дагъы сен, дей. Да болду да, Есим Аллагь, шолай, дей. فيقول, о заманда Аллагь Таала айтар: «إني ادخرت لك بها في الجنة». Шону къарувун мен сагъа женнетде беремен, ахыратгъа пайы болсун деп айтып, ахыратгъа къойгъаным шо гюн этген дуанг эди. Шу кюйде инсан оьзюню яшавунда Аллагьгъа къол гётерип, нечакъы дуа этип тилеген буса, Аллагь Таала шо къулну эретургъузуп къыямат гюн: «Сен магъа палан вакътиде, палан гюн шу дуаны этдинг, мен сагъа шу этген дуанга жавап бердим, муна дюньяда шуну къарувун да къайтаргъанман сагъа. Сен магъа шу гюн, шу вакътиде шулай дуа этип тилединг, гьей мени къулум, мен сени дуанга жавап бердим, шуну ахыратгъа къойдум, женнетде этейим мен сагъа, шуну къарувун къайтарайым», — деп, шу кюйде гьар дуасына, гьарисине Аллагь Таала шу кюйде баянлыгъын бережек деп айта. «ودعوتني في حاجة أقضيها لك في يوم كذا وكذا فقضيتها، فيقول: نعم». Сени бир гьажатынг, мурадынг болуп, сен тилединг, мен сагъа шо гьажатынгны да битдирдим, дей. О къул айта: «Валлагь, битдирдинг, Есим Аллагь. Шону да мен сагъа, сен алгъасайгъангъа гёре, عجلتها لك في الدنيا, дюньяда мен сагъа бердим, шону къарувун къайтардым», — дей. Бир дагъы керен тилединг, мен сагъа къарувун къайтармадым. Гьатта Аллагьу Таала: «فلا يدع الله دعوة دعا بها عبده المؤمن إلا بين له إما أن يكون عجل له في الدنيا وإما أن يكون ادخر له في الآخرة». Шу кюйде айтылып гетген кюйде бары да этген дуасын алдына карта этип салажакъ дей Аллагь Таала. Муна сен магъа этген чи дуанг яшавунгда, шу дуаларынга мен сени шунчасына дюньялыкъда жавап бергенмен, эркинлик бердим, яхшылыкъны бердим. Шунчасын сен этген дуанга, шулагъа да жавап бергенмен, къулум. Мен айтгъанман мени Къуран каламымда, сиз магъа дуа этигиз, мен сизге жавап беремен деп айтып. Амма шуланы ахыратгъа къойгъанман. فيقول المؤمن, о заманда муъмин къарап айтар деп айта, في ذلك المقام, шо Аллагьны алдына баргъанда, шо ишни гёрген заманда, о женнетде оьзгъар дуасына жавап берилип, ахыратгъа къалгъандагъы дуалагъа пайдасын ахыратгъа барып тапгъанда, бу дюнья бир уьч гюнлюк дюньяда болду, гёрдю, ашады, яшады, гетди, битди бу бары да. Мундан умут ёкъ, пайда ёкъ. Шо заманда къул къарап айтар дей: «يا ليته لم يكن عجل له شيء من دعائه». Огь, Есим Аллагь, шу дюньяда мени бир дуама да жавап берилинмей, ахыратгъа къалгъан болгъан буса да шу бары да мени тилевлерим деп айтып, къул шулай деп айтар дей, къардашлар. Бу дюньяда оьте. Негер бу айта: «أتمنى ألا يجيب في حياتي لتنفعني اليوم في آخرتي». Мен сюер эдим, мени Есим Аллагь, шу ахыратда пайдаланмакъ учун сени алдынга гелгенде, шу мени дюнья яшавумда магъа жавап берилинмей къалгъан эди буса деп айтып, шуну айтажакъ къул инсан деп айта. Эй мени къардашым, дей бу мусанниф айта, «فأكثر يا أخي من التذلل لربك واسأله الرضا». Аллагьны алдында эксик болуп, сени тёбен гёрмекликни, Аллагьны разилигин, сени гьалларынгны тюз ёлгъа бакъдыр, Аллагь, мени деп айтып, сен тюзлегенлеринг булан болайым къыямат гюнде деп айтып, шулай ялбарыгъыз, тилегиз. Аллагь Таала, олар шунча тилеп тура, амма бизин дуабызгъа жавап бермей дагъы, гёресен, деп айтып, шулай ойлашмагъыз. Бергенин Аллагь дюньясында бере, бермегенин ахыратда. Герти муъминге бу затлар болагъаны, къардашлар. Неге башында айтды Пайхаммар, оьзю айта тура, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бары да халкъны дуасына жавап да берилип къалмай. Агьамият берсегиз, гьадисни башында айта Пайхаммар, къала: «Ядъуллагьу бил муъмини», – дей. Аллагь муъмин адамны чакъыра деп айта. Муъмин адам оьзю дуасына жавап болагъан, Аллагьны буйрукъларын герти имкан къадарда юрютеген адам, эт дегенин этип, къой дегенин къоюп, сюйген кюйде де юрюп, къол гётерип этип тургъан булан, Аллагьу аълам, Аллагьны рагьмусун умут уьзмек ёкъ. Тек гьадисни башында айта, муъмин адамгъадыр шу болагъан рагьму дей. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه, Аби Гьурайра дагъы да айта мундан, رواه الحاكم, риваят этилген гьадислерде, «الدعاء سلاح المؤمن» деп айтды дей. Дуа деп айтагъан зат, Аллагьгъа тилемек, ялбармакъ, муъмин гишини бир савутудур деген. «وعماد الدين», динни багъанасыдыр деп айтды дей. Намазгъа да айтгъан шуну, динни багъанасыдыр деп. «ونور السماوات والأرض», кёклени, ерлени ичиндеги нурдур деп айтды дей. Аллагь Таала сюе оьзюню къуллары оьзюгер тилегенни, дуа этгенни. Гьар тюрлю мавлетде бола, мажлисде бола. Дуа оьзюню шо тёшюню къаршысына гелтирме, шулай этдирип тутмакъны гёрсете. Бирев бар булай этдирип де, бирев бар шулай этдирип тобукъ салып, бир эринеген гиши бола, бир къолун гётерме, 1 минут, 2 минутгъа. Оьзюню тёшюню турасымы, юрегин турасымы, шулай этдирип гёрсетме, гёрсете дуаны, оьзю яза къол гётереген кююн. Аллагь Таала шо дуа этеген заманда алгьам охуйгъанда шогъар рагьмуну тёгедир, шо къолуна тёгедир. Шону рагьмуну бетигизге ишигиз деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзю де ишиген Пайхаммар. Шулай этдирип, астара бетигизге ишигиз дей. Шулай этдирип къоя, сакъалын сыпап. Шулай этдирип къоя. Неге шо Аллагь Таала рагьмусун тёкдю шугъар. Шону бетиме ишийим, юзюмню ярыкъ этейим Аллагьны алдында деп ишиген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир адам, туппур айтагъан зат да тюгюл, бир мажлисде бир адам айтса, къади болсун, ким болсун, бир уллу адам бола: «Эй, Агьмат, бир дуа эт», – деп айтып. Шо аврув бизден таймай, оьзге ерлеге, Буйнакскиде, гьар ерде мавлетлерде гёргенмен мен. Палан, сен мавлет дуа эт деп, шо адамны ушатмаса, шо бириси адам, уьй еси бир адам айтмай шогъар дуа эт деп айтып. Шо сен-сенге тюшюп къала, шо бизин юртдамы, оьзге ердеми, билмеймен. Эки якъда мен гёрмегенмен шо бизде йимик. Палан этсе яхшы тюгюлмю, тюген этсе яхшы тюгюлмю? Шо сагъа дуа эт деп айтдымы? Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Къалгъан халкъ да амин деп айта шо дуаны ичинде. О яхшы, бу яхшы. Бу не бар ки, эт дегенни къагъып алып этип къоймай деп, къырда артда олтургъанлар да ачуву чыгъып гете, инанмайындан къапарланып гете шогъар. Неге къоймайлар гьали энди бу къуп-къуру буду? Дуа деп айтагъан зат ибадат бола, къардашлар. Дуа ибадат. Я, магъа уллу насип болуп къалды. Ай, гьайда, юрегин оьзю учуз этип, менден тийишлилер де бармы экен деп айтып айтадыр. Бир керен буруп къойма да бир маслагьат. Я, оьзге бир сен, сен, беш-алты керен шу арив зат тюгюл шу. Сени ушатмаса, 50-60 адамны арасында Агьмат, Магьаммат, дуа этемисен деп сагъа айтмай. Сени адам билип айтгъандан сонг, къайтарма да арив болмай шону. Сен Аллагь учун тиле, къалгъан халкъ амин деп айта. Мен дуа этейим, къалгъан халкъ амин деп айта. Амин деп айтагъан зат, Аллагь, истажиб деп айтагъан зат. Аллагь, шу этилеген дуагъа жавап бер деп айтагъан зат болуп токътай шу. Шу ерде де эдепсиз болуп къала иннемайындан. Муса пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Аллагьу Таалагъа мунажатгъа Туру Сайна тавгъа бара. Барагъан заманда къараса, бир адам бар, бек къайрылып дуа эте. Тилей, ялбара Аллагьгъа. Оьтюп гетген деп айта Муса. Къайтарып геле Тур-Сайна тавда бир нече гюнлер къалып, шо заманда да шо гиши ёлукъгъан ёлдаш шогъар. Шо заманда да Аллагьгъа дуа эте, ялбара. Муса айтды дей: «Есим Аллагь, шу къулну дуагъа жавап бермеклик мени ихтиярымда буса, шунчакъы магъа тилетмес эдим мен шуну», — деп айтды дей Муса Аллагьгъа. Этесен муну мунчакъы тилетип, Аллагь, бугъар жавап берип къойсанг, шунчакъы зарландырамы адамны? Мен гьазир жавап берер эдим, шу ихтиярлыкъ менде буса, деп айта. Аллагь билдирди Мусагъа дей: «Муса, шо адамгъа мен жавап беремен дуасына. Шо янгыз оьз башына дуа эте шо гиши», — деп айтды. «Шо саялы жавап бермеймен шогъар», — дей. «Аллагь, мени бай эт, мени аврувумну сакъла, мени сав эт, мени олай эт, мени булай эт», — деп айтып, янгыз оьз башына тилей. Бусурман къардашларын, жамаатны, бары да халкъны бирче къуршамай, шо саялы жавап бермеймен шогъар деп айтды дей. Муса пайхаммар етишдире о къулгъа: «Гьей, сен янгыз оьз башынга дуа этме, савлай бусурманлагъа, Аллагьны бир этеген савлай умматгъа, бары да халкъгъа дуа эт. Бизин бусурманланы оьр эт», — деп айтып, шулай айтгъан заманда Аллагь дуасына жавап бергени бар. Дуаны этеген заманда да: «Аллагь, менден геч», — деп айтып къойсанг да, Аллагь сенден гечер. «Аллагь, бизден геч, юртубуздан геч, дин къардашларыбыздан геч, элибизден геч», — деп айтып, «бусурман умматдан геч», — деп айтсанг да, шо дуа сагъа етише. Аллагьны бир де кемигени ёкъ о хазналарындан. Биревнюки болмаса, биревню дуасына Аллагь жавап берип къойса, шунча халкъгъа пайда болуп къала, къардашлар. О саялы къызгъанч адамлардан гьисап эте оьз башына янгыз дуа этеген адамгъа. Дуа, Аллагь Таала Къуранда эсгере, Пайхаммар айта Нуъмандан, عن النبي صلى الله عليه وسلم: «الدعاء هو عبادة», дуа ибадатдыр дегенден сонг, аятны охуду дей. ثم قرأ: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». رواه أبو داود. Шу аятны, гьадисни айтып, арты булан аятны да охуду дей. Дуа деп айтагъан зат ибадатдыр. Аллагь Таала Къуранда да айта: «Сиз магъа дуа этигиз, мен сизге жавап берейим», — деп. Алай да адамлар оьзлер, оьктемлик этеген адамлар магъа этеген ибадатгъа, сонг артда мен оланы артда жагьаннамгъа гийирме саламан, дей Аллагь. Аллагьгъа тиленмеге, Аллагьгъа ялбармагъа, оьктемлик этмеге ярамай. Эки гёзюне гёзьяшдан толтуруп, шу адамлар бар буса да, не зат бар буса да, ялбарып, шулай бир гьал тутуп, оьзюню кем этип, оьзге адамланы къырыйында да: «Мен де гюнагьлы къул барым ку, Есим Аллагь, сен яратгъан чы махлукъну ичинде, Аллагьым. Сен магъа рагьмат этип къоймасанг, сени алдынга гелгенде мени кююм нечик болар?» — деп айтып, тавбалы болуп, гьар заманда да, гьар даимде де, гьар намазны артында да муна шулай Аллагьгъа тилеп, ялбарып турма тарыкъ бола. Айрокъда муна жума гюнлер, жума намазны артында Ибну Аббас айтгъан, разияллагьу ангьу, шу жума намаз къылынып битип болсун, гьар намазны артында болсун, шу жума намазны артын тутуп айтгъан. Шу жума намазны артында шу «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп шу намаз чакъырып, шу намаз чакъыргъандан сонг, шу гелмеген адамлар Аллагьгъа, жамаат намаз болсун, жума намаз болсун, Аллагьгъа мурады, гьажаты ёкъ адамлардыр шолар деп айтды дей. Аллагьгъа мурады, гьажаты ёкъ адам болуп къалмакъ нечик бола? Аллагьдан умут уьзген капирлени ким бола? Аллагьдан умут уьзгенлер, Аллагьны бир этмейгенлер, Аллагьны ялгъан этегенлер, Аллагьдан умут этмей. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шуну ичине гелген заманда да салам бергендокъ, узру адам бар буса, къырда токътагъан адам бар буса, сагъа къарагъан бир керван, къапила бар буса, не де бир машин бар буса, бир узру, бир гетмесенг ярамай буса, сен сюйсенг жамаат намазда бол. Ончакъы узру бусанг, ончакъы да узру бусанг, шу салам бергендокъ къачып чыгъар йимик. Токътап туругъуз гьали, мен жамаат намазгъа къырыкъ гелейим деп айтып, олар гелмей буса, сен гел межитге. Аллагьу акбар, имам булан къол байла, бир ракаатын къылмачы боламысан, къыл, дёрт ракаат намаз буса, имамдан айрылмагъа деп айтып, юрегинг булан ният этип, оьз башынга къылып гет. Сагъа шариат ихтияр берген, ончакъы да алгъасавлумусан. Имам булан къол байла, Аллагьу акбар деп, алгьам охуймусан? Сразу имамдан айрылмакъгъа ният этип, оьз башынга къылып гет. Жамаатгъа къошулгъан гишисен. Шончакъы узурлукъ ёкъ чу бизде. Шолай алгъасавлу, салам бергенде къачып чыгъар йимик алгъасавлукъ бар буса, дей. Шо намаз къылагъан адамда юреги нечик болма тарыкъ, имам бир узакъ суратны охуп къойса, о узакъ болуп бара дагъы деп айтып, намаздан леззет алмай бу адам. О алгъасагъан кюйде эки юрек булан намаз болмай. Шо жамаат намаздан да, тасбигьлерден де артыкъ узурлу зат бар буса, имам намаз къылып битгинче токътама. Юрекден имамдан айрылмагъа ният этип, оьз башынга йыгъыл-тур эт, къыл намазынгны да, бар буюмунга. Шончакъы от тюшген зат бар буса, бир уллу миллионланы заралы болуп къала буса сагъа, шо моментде шолай къыргъа чыкъмасанг ярамай буса. Шолай уллу узургъа шариат ёл берген. Аллагьгъа макътав, шо даража ёкъ чу бизин арабызда. Шолай дуасына ерли, арты-алдына ерли токътамай чыгъагъан гишини де шолай кемлерден гьисап этип айтгъан Ибну Аббас, къардашлар. Чыкъса, шу ерде эретуруп тура бары да, бир ерге бармай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умматындан да болуп, Аллагь Таала оьзю де айта туруп, 40 адам жыйылгъан ерде Аллагьны сюеген бир къул болмай къалмас деп айтгъан. 40 адам жыйылгъан ерде. 40 адам ёкъму? Аллагьгъа макътав, нече адам бар? Мингге ювукъ адам бар. Биз билмейбиз. Лап арабыздагъы гюнагьлы къул буса да, лап яш буса да, уллу буса да, Аллагьдан умут этебиз, иншааллагь, болурму ай? Бир дуа этеген гишиники къабул тюгюл буса, амин деп айтагъан гишиники къабул болуп къалырмы ай? Негер шонча уллу дуадан къачып чыгъып къалмакъ, билмей чыгъагъан гиши бар буса, билигиз, чыкъмагъыз. Биле туруп чыгъып къалмакъ шо адамныки гьайгевлюк бола, къардашлар. Гьакъыллы адам тюгюл шо биле туруп шо дуадан къачып чыгъагъан гиши. Неге шо дуагъа къошулуп къалмакъ учун къайдан-къайда бара бола? Уллу дуа бола, уллу сугьбат бола, Накъшбанд валилени сугьбаты бола деп, Ибну Гьажар 2 гюнлюк, 2 гече, 2 гюнлюк ёлгъа юрюп бара эди Ибну Гьажар деп яза китапда, къардашлар, манакъиб барында. Уллу дуа бола, уллу валилени дуасы бола деп айтып, 2 гече, 2 гюнлюк ёлгъа шо дуагъа къошулмакъ учун юрюп бара эди Ибну Гьажар дей. Аты дюньягъа машгьур адам Ибну Гьажарлар десе. Уллу шариатны китапларын къургъан адам Ибну Гьажар битди. Шо да дуагъа, бары да халкъ муну дуасына гьажатлы йимик адам да дуагъа къошулма бара, къардашлар. Биз чи бар болуп турагъан дуабызны да 10 минутгъа сабур этмей къачып чыгъабыз чы. Шу мен яш болуп оьсгенли, шу мени алдымда Элдархан болсун, Мугьажир болсун, уллу Мугьажир, бир де къадилер шуну айта туруп геле, айтса айтсын, шу таякъ алгъан йимик къачып чыгъа бары да халкъ. Бир керен де адам айтма да айтды: «Сен оьмюрюнгде къарт болмажакъсан, яш», — деди магъа. Бир жума шуну сёйлеген болгъанмандыр да. Оьзюм эс этдим, мен алгьамланы шуну охугъанда, шо жума йимик.